Tabu hingke kamu tani tongo iko jomono sarigo ini tabu kamu ro huwe kitono tan supa hingke se mo sotui log lunani hene tongo ta jotono no dibor kaham haina hailam sogo norno ani YouTube channel ang tini ni ani blog ke mo haise ang tini norono moso khugai marok phuna hne to moso khugai marok phuno gosi malia ang khugai pa ke hapano amsu kaham ke khugai malia ni yak sai to manan gunoi miyawo moisona jaga bagan pharmani abon bagai ani yak ro sai to makya ang abon bagai kaham ke khugai malia tini saribo hingke tuilugunai haipano se amsuk sakumura rok pura thangai phaima se to eri sibe ke to busagana moisoni no eri sibe ke ta thasingo amunu hurjanglia olosi nu huri diri suo er payoi losenge thanga purama asu jangmona thasang phaimani kahama ngo phaikya selemani yang kena hana roko dong selo ma tam kha tong ne wara busli sai tong bora bora selo nang ma hake tong na ni selo so kayang nukha tok the eri tong kwa phan togo ma marung so ka to nahari ka khum guntu asa suka selo pura hana selo marung suka ang tabu hingke tini babu kakamok tumani pai bazani ango mono sakumor bai tini songnai kakamok thajungono bukla da saga paikha kakamok koto no kahama iko mokai khanawo berema butik khlai chana ni hene nara rikha phatinai ta tabo kakamoro huwe khitono tansu pake hingke se mo sotui log lunani hene tongo ta nokni samukun phanji khaije yako chale thangai chi tongkhai ko sakumra tini paitumani mono sakumra kutui jate saimiya kutui jate hingke se sawo o kutui jate hingke ang thokja yam tirono hingke go elengsa tongo ang tini nana soni puskini ni kholitu mani thajingo no kholitu o mo khana hingke mui mai singbai khana sanai baja khaioi ang markhe namtike thokjago chikon tabo hingke kamu tani tongo iko jomono sarigo tini sarigo mono sasinai tane ako ready khatam tari gana bari rok tiluna namula nong samoro khaiyo bayako kang kuru kai mani eri tongkha ayang parani tu kai mani yang go bona hadi ko phan tok tongo tilu jang mani kuli phan tok thai tongkha aku mura wa buti cha kan te phan tok bo thobo se thok ja bangkhe markhe na tabuna ani kakumuro hui paibe khate ang mani ro hui paibe khate ro dai paibe khat te fridge ro ti ro dai paibe kha tabu mui rok sona sini je baki tong siwo jotono reading ba ke haibana tabu tilo roi paigira na tar pura mani songsinai sing tabu pai rok thik khainai tabu nong nokhnani nongi okhri tong tabu pai rok thik khainai sing tabu nuna rok nai tongbi ani bidino soya sak pai thagara yango toiluna ni bagai ayango toiluna ni bagai pai thik khainai nai tongo iko norok nai mangkhana nugi mangkhana iko ayango tiger phaija ang tini khum toilu ribe kiko kasrang tongmakha kaham ngai iko ayango pai tui tong tui yango pai join khainai iko yango pai rungja balten hona hangna taka dirok do ha ni tu phajinai tabo hingke ang baltang bai taka rina hagara na uma karan thang karan thajing ang ri tan mani bo off khari gina wana oi thangka karan da thangka khane wana thaka yanke toiluna nai tong mani bunya wana ma sisa khaisi ka bo off khari khana ta dekhi pulangana pi magana
Ayango pai chogia bola so te kisani bagai chogia obon bagai haike tatari malu te bai ke stingam te bai iko nahari yango pai phati oi thanga pumo pai chato na ke kapsa tingka ngine phati thangmo pai thania tabu telu laisini cheng yango pai chogia bagai yango te khoksa oi tong almost urise kawi tongbai kha bithiri nani nangai tongkha bon bagai kisa rak sawi tongbai kha taiko rak sai tongbai khaiko asuk sakumara kahama iko kene kesani hingke sakumara kisa phane keri kha pura sa kahama ngai tongma sa oro phangse tongsuo oro phangtam tongmani phangsa si tongsu na hara asuk kahama tong eri hitini jotono subai khibui ingui sibai kha hari asuk kaham tongmai mani ayango toilui tong iko na rok nugui mankhana toilui tongmani heke tuima luwa yang pai chogene bagai na hande kaham ke lu dako tuilu mani le mani maharong suko ma tabuk se tuilu paye nogo hapayo tinini narong no mosa tuilu marok phunuka narok nugui mankhana chini mosa bosuro torkha uri chai tongmani gunei haipana asotori mayangui tongkha ta bulai koisawui tongkha uri ni bithiri nani nangui tongkha o koyekdin rite ma naigera na misiki rok uri nani wngui tongkha tinini video amsana situng haina haina roba ang next time malai phinai jojona hambai khulumka।